Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kondre ekonomia broko èn a mus seti kon baka. Na fu dati ede meki Granlanti kon nanga san un sabi leki a herstelplan. Na mofo fu misi Iris Sandel, tiri uma fu a fa un e kari en implementatieunit herstelplan, dan un kon yere taki 20 prosenti fu a herstelplan den du kaba. Tapu 13 december di don now baka, dan presidenti Santokhi kisi fu yere ala sani san e psa te nanga now nanga a herstelplan nanga den proyekti di e waka. Misi Sandel taki a de satisfaksi te nanga now a fasi fa sani e waka. Granlanti poti 1 miljard SRD a wan sei ini wan yari fu kraka ala sani di mu kraka fu meki wi leki borgu firi bun. A sociaal vangnet di un alamala sabi kba fu du a sani dati meki a wroko, dan Granlanti sa poti 3 miljard SRD a wan sei wan yari fu meki a sani disi kisi stan èn sma kan abi wan sani nen. Ala disi poti na tapu papira te un e taki abra a dri ede agri. A sociaal vangnet na fu namku kraka den wan di swaki na monisei, so meki den no tron pinasma, bediman, portiwan. Wan safe exercise area o kon na datra Sophie Redmondstraat. Bigin fu sonde 19 fu december di don now fesi. Tapu wan nyunsuman kon makandra, ministri Amar Ramadin fu Gosonta fersi taki a sani disi. Sport fu feti kontrari siki di wan sma no man gi wan trawan. Dati sa psa na ini a safe exercise area di bigin fu sonde 19 december di don now fesi sa kisi stan. A ministerie fu RO nanga sport nanga a commissariaat fu Paramaribo Noordoost naki anu kon na wan fu kraka a proyekti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.